Théng hára, kissútte át hára, kissú ham gorí no fare, kissú ham gorí fare. Ar kissú biyarimma manúic asé. Bái bondúre ók, sasar ók, zeçar ók, fur ók, muir ók, tiya modot gorér, sódka zohat der, ruza aile, toi kurban aile kurban gorér, asé de ite eriya bec tiya hamar dite. Toi nai de, híndilla gorér, ar fanna fara noile bái endure, noile bái futa endure, noile bái endure. Toi in ki? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz báiye ekkán sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sualor kúlasa óiye de. Ehón hodún manúic dekí de, Bangladecót kemfor mazé ók, kemfor baár kúle ók, maga hoó de ciz yíanoré tará bizinis banai félaiye. Tuáñgor maincé yó mager, gorib maincé yó mager. Ín loiyóre tará beca beci faida ókkol hásil gorér. Hál e ciz yián ki ítarar imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir nozdik jaiz de náki oinno imamor nozdik jaiz de? Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé ki hín accíl né? Tái onorár muúntu onorár bái sual juab házir óiye, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan ekkán hotá añí boro afsus, añár bái ziba sail sáb ziba asé eriya, besara niyotor mazé hono hóraf nai, niyot bála. Toi bála niyote, husne niyote sual goijjé, ére hotá hoódde ére ebarotor mazé, tabiror mazé bec kom ói giyé de. Toi sail bái ba mazur, hono osubida nai. Sual no goríbo ki hoto zone hoçé dhikka. Kintu añí ciccán koumor muúntu wade foriskar goríbolla saidde yián óilde. Añár báiye sual goijjé de ére, ziín kemfor mazé, kemfor baáre, gorónor bútore Bangladecót maincé ziyánolla yíanolla sual gorér, ar dase hátta ke modorasar mazé sóba gorí, jolsa gorí, modorasalla, tahfizalla, etimhánalla, eke eke maga taga gorér. Iín ki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir nozdik jaiz de náki oinno imamor nozdik jaiz de? Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé iín accíl né? Ciccán buzíbolla saátto, to añí hotá uán buzáibolla saidde. Onorá dinoré engori tosmas ka gorór, toforruk kella gorór. Din hoóde ciz yián Islam ekkán, diyan nai. إن الدين عند الله الإسلام. Toi Nurul Anwar Fanne Awwal, onorá zi Borra Sogiror mazé Cáhrumot fora holla takriban kitab ibá. Ei kitab ibár mazé, khutbar mazé ekkán hotá hoiyé de ki, الإسلام هو الاعتدال بين الإفراط والتفريط. Noile ebarot kúli rosó goi. Beci cúndor hotá hoiyé musannife, Allah yarhamuhu. Islam hare hoó? Islam óilde ki etedal. Islamor mazé guliyó nai, komó nai. بين الإفراط والتفريط. Yiánor nam óilde Islam. Te tuáñra mozhab buli hoiyóre dinoré toforruk kella gorór, bákka gorí felor. Mustashrikin ókkole aziya Yuhud, Nasara, Ciya, Buddhist, Hindus, oinno oinno adiyan ziín asé, tará Islamoré tonozzuri gorón, borbad di felon, tosmas gorón, dui fáth gorí felon, mumin ókkolor dormiyanot tará saát de yián. Te tuáñrar hotá iín loiyóre, añárar mozhab, Hanafi mozhabot de ze, Maliki mozhabot de ze, Cáfi mozhabot de ze, en hoiyóre tuáñra mozhab loi ze ekkán dinoré toforruk gorí felor, onorár ebarot loi, onorár tabir loiyóre, onorár uslub loiyóre, mustashrikin ókkole saát de yián loi bec kom ki? Forok ki ze? Kena gorí buzái don sai? Añí no buzí de asole hakikotot. Islam ekkán, Islamot toforruk nai. إنما المؤمنون إخوة. Zedún mumin asé bekkún bái bái. Beca beci hadis ókkol asé, nusus coriya asé. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Islam bolte ittefak, ittehad. Islam ekkán, bák nai, dui bák nai. Tuáñra mozhab loi forok gorí felor. Islamore zeéngorí sina fore, eéngorí siniyó na. Islam háre hoó yían buzíyo na, íin mote amol goríyo na. Accá, tuáñra zeéttu hoór hoóde añára Hanafi mozhabot de ze, buzílam. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih zeéttu imam boinné, íba faqihun, mujtahidun, imamun, mustanad alem, bekkúne mane de endilla mutamad alai. Jalilul qadar imam, yar age Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre mabainor mazé hon mozhabor accíl, sahaba keram ól, Abu Bakar, Usman, Ali, Umar, Usman o Ali, endilla boro boro umara ókkol, ekzon bade ekzon, tabiin foijjonto, Imam Abu Hanifa rahmatullah tabiin ókkolor bútore hoddúr na? Yar age zedún sahaba keram ókkol accíl, ítara hon mozhabor mazé accíl? Hóde huzur, inka fusár lor yar agor hotá. Añárar ustad ókkole, murubbi ókkole, buzurg ókkole hotá ziyán hoiyé, añára yían hoidde hotá. E ki añáráre sual goille añára hottú keéngori juab diyum? Ín dhoóñr moulovi sáb laibo de sualor juab dite. Murubbi ókkol, jumla samiin hadarat, hás gorí ustad ókkol, ulama hadarat ókkol, onora duinoré depart no goijjó. Kiyamotor din mustashrikin ókkolor jamator fúañti hácor goríbo tuáñrare Allah taala. Zodi dinoré zodi tuáñra mozhab loi bák goró óile. Mozhab hoddin ki? Mozhab mani zane ki rasta hoilé hoó, zane ki zaga. Zikká za, tuñí zikká zor, zaibar zaga yían. Tuñí Mokka Córif zor, hój goríbolla. Tóile Mokka Córif, makanul muqaddas, yáni ki mozhab tuáñlla buli hoilé, zaibar zaga yían. Zeçé zor eçé. Tó tuñí añárattú bekkún Allaré razi gorá foredde. Kuran mote sola foredde, hádis mote sola foredde. Eçé abar mozhab loi tuáñra bák gorí feladde, yíanor mani motolob ki? Añárar hatta ki imam ókkol zun añára imam buli hoiyóre, mozhab buli hoiyóre, zetarare añára mani, zetará mosail ókkol istenbat goijjé, Kuran udda hádisottún, ítara nize baze e ciciyanor dabi no goré de, dawa no goré de, tuáñra añí hoidde hotá ín mote solo, en no. Bolki ki hoiyé, "Iza sahhal hadisu fahuwa mazhabi." Ze zagar mazé añár Kuran ar hádisor dolil asé, Kuran hádis asé, sahih hádis, yían óilde ki añár mazhab, yían óilde ki añár koul. En no hoó de ki tuáñra añár hotá ín fúno, mainno, en no. Hoiyé no hono? Hono zagat dehái de zai. Etolla buli óre murubbi ókkol añára beca beci goltir mazé así. Sairó mazhab ettefak, sairgán cizor dara coriyot sabet. Kitabullah, sunnate Rosul, ejmai umma, kiyas. Yar baade hóde Ahsanul Fatawa mazé hoiyé de ze, tar baade Durrul Mukhtarot hoiyé de ze, Fatawa Rashidiyar mazé hoiyé de ze, Fatawa Alamgiror mazé hoiyé de ze. Toi murubbi ókkol, yían to imam ókkole en no hoó de ki folana kitab fot dolil diyóre de asé, dolil marja, yáni dolil adilla arba, yar baade zaiyóre, oi, folana Ahsanul Fatawa ibá dolil bonibo, ibár sáte amol goribo, en hoiyé no hono. Ín do imam ókkolore etteba goredde, ítarar hotáre manni de endilla hodún imam ókkole lekí de kitab. Ín ki añára dolil pec gorir? Coriyot sabet goríbolla, mosala sabet goríbolla. Añárar muúntu Kuran asé, hádis asé, ejmai umma asé. Añára ínore fir diyóre óre Ahsanul Fatawar dolil diyar cúru lagai. Yíanor mani motolob ki? Bil munasaba añáttu hotá yían hoó foijjé de, báiye sual goredde. Báiye sualor juab mikká aiyé. Te añí hoitó saádde ki, ehón añára dekídde, zete ziyánolla yíanolla, zeçé fare éçe magi magi táke, sual gore. E sual goron yían ki córiyotor mazé hono hudud asé né? Kiyólla magi fare de, ar kiyólla magi no fare de? Añára dekídde magi magi te manúic ókkol tuañ gorí zargói, foicá ola ói zargói, ze maincé zetará dan sahawat gorér, ítara dedde ekkánolla, íte hóssa gore ar ekkánot. Murubbi ókkol, uggúa kitab, Borro Sogiror mazé uggúa dhoóñr alem bekkúne mane de, hák zori Borro Sogiror ulama ókkole mane de, endilla uggúa mustanad alem. Íba ekkán hotá leikké uggúa kitabot. Al Ilmu wal Ulama uggúa kitab táir, e kitab íbar mazé leikké de, Hóde hás gorí modares Islamiya, dinor nam di, etimhánar nam di, tar baade asé Darul Aitamor nam di, tar baade Hefzahánar nam di, endilla endilla dinor nam diyóre magon nam córan nazayes. Ebbe nazayes hoi félaiye tái. Al Ilmu wal Ulama kitab or mazé. Hone hoiyé de? Acraf Ali Thanvi rahmatullah alai. Bout boro mustanad alem, Berre Sogiror mazé. E kitab ibá mutala goijjó onora. Tái de ebbe nazayes, zayes uddá nai buli hoór. Hás gorí ere mosjid madrasa, tar baade asé, etihan Allah, tahfiz Allah, ikká ikká Allah. Kiyá? Añára zedún musolman mumin, ita añárar uore wajib, cizin añárattún zeçé zeçé zin zin lage dinor mutallaka in thík gorí don. Abar añára in Allah buli magiyum kiyólla? Toi dusára part óilde ze, yáni mosjid madrasalla no, nizolla magedde. Nizolla magedde yíanor mutalleka Kuran Corifor uggwá ayat, onora cayed bekkúne zano. Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Suratul Baqara ayat. Ayat ibá hás gorí Ashabe Suffa, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé, Mosjide Nobobir mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyan fúnibolla, Kuran fúnibolla, hádis fúnibolla fori táito. Failó háito, no failó no háito, añáttu nái de ze, hoor nái de ze, feçor mazé dibolla kissú nái de ze, en gorí no magito itara. لا يسألون الناس إلحافا. Buijjó né hotá? Toi ayat de asé ibá, e cáne nuzul óilde ki tarár mutallek ayat. Ematta sáhaba keram ókkolor torika, itarar usulub, itarar uswa, añárar uswa. Añárattú táileó magil, no táileó magil, magite magite bilding tuli félair, tar baade baade añáttu maze maze fua mari félair, maze maze asé maáre marer, maze maze bafore mari félair. Ei maga yián ubbác ói giyói, tarár dase bebca bani félaiyé. Sáhaba keram ókkolor akhlak hondilla accíl. Etolla uggwá lamba hádis. Toi Hazrat Kabisa ibne Mukharekor hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé aiyóre hodin sual goijjé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, tinnán halotor mazé sual gorí fare, ar halot sual gorí no fare. Fukahaye keram ókkolore, fukahaye keram ókkole e nusus inore muúntu diyóre, hóde tin hálot magonor, kuzonor, sualor. Ek hálot óilde ki haram, ar ek hálot óilde ki mubah, ar ek hálot óilde ki mukruh. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Tóile mubah ziyán asé yían felan ite muhtaj. Ite de asé endilla muhtaj de, tattú magon sára honó ufai nái. Yían mubah, yían magi faribó, honó osubida nái. Uggwá maincóttu asé, wasaat asé, tar bade misá wasaat asé, banauti gorí te magedde, yían haram. Uggwá maincóttun hom az hom tattún sual gora no forer. Ite kefayat cári gorí soli farer. Zeddúr asé eriya, eddúror mazé ítalla magonnán mukruh. Fukahaye keram ókkole cícinore toksim goijjé. Kéyal goijjó né hotá? Te etolla bóliyore sóhi hádis corifor mazé Hazrat Abu Huraira radiyallahu taala anhur hádis, "وارض بما قسم الله إليك تكن أغنى الناس." Beci doangor manúic óiba, zeddúr tar nosibor mazé Allaye mukoddaror mazé raikké, yíanor mazé ektana ói zon goi, mani zon goi. Yían óilde ki أغنى الناس en hoór Rosul sallallahu alaihi wasallame. Etolla bóliyore murobbi ókkol, ziyánolla yíanolla magon, yían córan nazayez, há, إلا بالضرورة. Wa amma añár wujhate nozor, tará aññí hoóidde hotá yían añár nozoriya hísabe, hás gorí dinolla bóliyore, in mosjid madrasa ók, etimhánalla ók, endilla gorí maga taga goron, sual goron, yían nazayez, aññí endilla buzí, zendilla niki Hakimul Umma hoile hoó onora, Acraf Ali Thanvi rahmatullah alaihi, Al Ilmu wal Ulama kitabor mazé lekké. Yían añáttu beci fosón laiggé hotá yían. Etolla murobbi ókkol, añáráre Allaye banaiyé de. Dóiya honnúa Allah. Añára sual goille Allattú goríyum. Modot sailé Allattú saiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, "إذا استعنت فاستعن بالله، وإذا سألت فاسأل الله." Añára bondar mikká ká muhtáj óir? Añárattú Allar mikká ná muhtáj ówa forer? Ó murubbi ókkol, añára bicí goltir mazé así. Sual hoddé zibá hás gorí dinolla, Kuran hádisor hédmot gorédde inolla. Sual ibá bilkúl najaiz, añáttun dile buzá no táiye. Kiyólla añára mosjid madrasa zodi añárattú fuaindóre fonná fora foredde óile, endilla mosjid loiyóre, yani, fori táikke no hái no roiyóre, endilla zodi ódde óile, onora ki goríba hoi faro né? Esteta tákile mosjid madrasar tákiba, esteta nai niki oinno oinno ham goríba, hono osubida nai. Kintu madrasa hefazot goríbolla, añárar fuain suain farat de ítara, ítarare onora nize tonhá diyóre, mahuwar beton di, zendilla niki iskul wagaira mazé cahriya, mahuwar de asé ki de, beton di, bata diyóre, fuain ókkolore madrasar mazé fonná fora. Ziyánor duara ustadoró dam bari zaibói, fuain íbayo bála gorí, ó mara, edún tiya hóros goríyore, añí de asé adda kéla goríyum, bála gorí fonná fora goríyum añáttun. Ma bafeó saf dibo. Kéyal goijjó né ki hoi, ustad ókkolor kimot asé to, ulama ókkolor kimot asé, imam ókkolor kimot, imam ókkolor kimot asé. Nizor izzotore nize añára hótom gorí félair. Buijjó né hotá? Íte honódin nomaz no fore, gaza há, tar bade maze maze córab há, ricuotor mani mamela lenden gore, ítar to lak lak tiya ói giyói, íte tiyar malik ehón. E moli ókkole Romzanor maze 27 tarikka, 27 tarikka Lailatul Kodoror din, íte bóle beci danwala, sahawatwala manúic de, e ricuotor bebsa gore de íte ya, zakat adai gore de bóle, moli ókkole zade ítar fisé lain dóijje. Moli ókkole ítar fisé lain dóijje, fori bandi bandi. Hár, ebbar fura bosór tiya ricuotor de asé market kúlli ítar duanor maze só, ítar bebsar maze só, ítar de asé fiftir maze só, bekkín ricuot ebbare. Íbattú zakat wajib óiye, e zakat Allah bóliyore, moli ókkol lain dóijje de. Hondilla ehanot fúna dinor, sinta gorí són sai de. Añára dinor engori thatta kiyólla banai félai, estehza kiyólla banai. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye.